Malawi Brief. Sopano tikupasirani nkhani masana kuchokera pa ZBS lero pa 22 December 2025. Nkula Malawi Electoral Commission MEC lati lidanitsa mbali zokhuzidwa ndi chisankho ku msonkhano posachedwa kuti akambirane momwe chisankho cha chaka chino chinayendera ndi kukonza pofunika kutero. Mkulu wona zofalitsa mawu ku MEC Director of Media and Public Relations Asangwani Mafulira amayankhapo pa zomwe mbali zokhuzidwa zakhala zikufotokoza pa zomwe zikufuna ku MEC ikonze poyendetsa chisankho. Pakadali pano pa mpando wa mgwirizano wa mabungwe omwe siaboma wa Civil Society Elections Integrity Forum a Benedicto Kondowe walangiza MEC kuti ichitepo kanthu mwamsanga pa zomwe mbali zokhuzidwa zafotokoza. John Paul Kayuni ndi nkhani yonse. Mneneri wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Asangwani Mafulira watiuza kuti pambuyo pa chisankho chomwe chinachitika mwezi wa Septemba, bungweli lakhala likulandira malipoti osiyanasiyana amomwe ntchito yoyendetsa chisankho inayendera kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana. Amafulira ati zomwe alandirazi ndi zofunika kwambiri pa ntchito yokonzekera zisankho za mtsogolomo. Iwo ati posachedwapa ayitanitsa msonkhano ndi mbali zokhudzidwa kuti adzakambirane mfundo zomwe alemba m'malipotiwa ndi kuona kuti ayenda bwanji kupita chitsogolo. Bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum ndi limodzi mwa mabungwe okhudzidwa ndi nkhani za chisankho m'dziko lino. A Benedicto Kondowe wapampando wa bungweli akuti MEC ikungoyenera kuchitapo kanthu pa zomwe mabungwewa akunena. Okukonzekera kwawo atenge zonse zimene nthambi zosiyana-siyana kuphatikizapo mabungwe akubweretsa ngati ma areas amene akufunika kukonzedwa. Mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo bungwe la Chisankho Watch, Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR, komanso bungwe lomwe ndi la boma lomenyera ufulu wa anthu Malawi Human Rights Commission atulutsa malipoti okhudza momwe chisankho chinayendera ndipo apereka ndemanga zawo ku bungwe la MEC. Mwachitsanzo, CHRR ikufuna kuti MEC idzigwira ntchito limodzi ndi bungwe la National Registration Bureau NRB kuti lizizindikira anthu oponya voti pofuna kupewa mavuto omwe anachitika pa chisankho cha Septemba. Kumbali ina, bungwe la MHRC likufuna kuti bungwe la MEC liganizire kusiyanitsa amayi ndi abambo akamema pamzere kuti akaponye voti, komanso kuti pa tsiku loponya voti anthu asamakhale pa dzuwa nthawi yayitali. Ndine John Paul Kayuni. Akuluakulu a University ya Mzuzu ati nyumba zosungira ndi kuwerengera mabuku ndi nsanamira za maphunziro ndi kugawa luntha pakati pa ophunzira ndi akatswiri. Mkulu wa nthambi yosungira ndi kuwerenga mabuku ku Mzuni Dr. Aubrey Chipatula wayankhula izi kumwambo umene anakonza pokondwerera kuti kwa kutha kwa chaka. Temwa Nyirenda walemba ripoti ili. Mkulu woyang'anira malo owerengera ndi kuwereketsa mabuku pa sukulu ya Mzuzu University, Dr. Aubrey Chipatula wati anthu ogwira ntchito yoyang'anira mabuku ndi nsanamira ya sukulu za ukachenjede choncho ndikufunika kuwayamikira. Dr. Chipatula anaonjezera kuti chipinda chatsopano chobwereketsa ndi kuwerengera chomwe achimanga pa sukuluyi chipititsa patsogolo ntchito za maphunziro pa sukulu imeneyi. Mwambo umene tinali nawo usiku wa lero ndi tikutcha kuti end of year and team building. Ndi mwambo umene tinakonza kuti tikumane ngati anthu amene timagwira ntchito mu library kuti tisangalale ndi zinthu zimene tatha kukwanirisa chaka chimenechi, ndikuonanso kuti tipita chitsogolo bwanji chaka chimenechi kubwerachi. Mkulu woyang'anira nthambi ya maphunziro wokopa alendo Dr. Lamek Zetu Konje wati ndi loto la sukuluyi kukhala ndi sukulu yapamwamba mu ntchito za luso pofika chaka cha 2030. Iwo ati chipinda chowerengerachi chipititsa patsogolo loto la sukuluyi lotukula ntchito za luso ndi kukweza maphunziro pa sukuluyi. Ifeyo ngati Mzuzu University tili ndi mangolomera ofuna kuti tikhale university yapamwamba kwambiri chikamafika chaka cha 2030. Andi mu nthambi zoti zipange university kuti ikhale yapamwamba kwambiri pali nthambi imodzi imene timati pa chizungu amati optimum student experience. Simungakwanise kukhala ndi nthambi imeneyi ngati library
ali malo wonena kuti anthu ndosagwira ntchito ngati amozi. Ena mwa anthu amene alandire mphoto kumwambowu ndi a Francis Munthali amene alandira mphoto ngati mkulu woyang'anira chipinda chowerengerachi mchakachi, komanso amwayi muchuchu ngati woyang'anira makompyuta mchaka chimenechi. Nduna yona za maboma ang'ono Ben Piri yabwerezanso kupempha magulu ndi mabungwe kuti athandize anthu oposa 4 million omwe akuvutika ndi njala mdziko muno. Apiri ati anthu ochita malonda komanso Malawi onse akuyenera kugwirana manja kuthandiza chifukwa kutero kuthandiza anthuwa. Iwo alankhula izi lero pomwe bungwe la Chisilamu la Muslim Disaster Relief Aid MADRA limapereka thandizo la chakudya mwa manja 12,000 m'madera la mfumu yayikulu kwa njana ku Cholo komanso Juma ku Mulanje. Kuchokera ku Cholo, Luca Beston walemba ripoti ili. Kutsatira kulengeza kwa President Peter Mutharika kuti dziko lino lili pa ngozi, gulu la mabungwe 10 a Chisilamu la Muslim Disaster Relief Aid MADRA lati likufuna kutolera 1 billion kwacha kuti lithandizire manja 15,000 mdziko lino. Polankhula pomwe bungwe la MADRA limapereka thandizo la chakudya mdera la mfumu yayikulu kwa njana ku Cholo, nduna ya maboma ang'ono a Ben Piri yapemphanso magulu ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize anthu opitirira 4 million omwe akusowa chakudya mdziko lino. Nimati ndipemphe anthu akufuna kwabwino, a business, ma companies, ngakhale ife aini yake a Malawi. Anthu amene avutika ngambiri 4 million mdziko lonse kuno ku Cholo 37,000. Tikati tidikire boma lokazizitheka nchifukwa chake mabungwe ngati awa abwerapo. Komanso ngakhale ife ya Malawi tingatochita mobilize ndi kupita kukathandiza zipita patali. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la MADRA a Usman Gani Babani wati akufuna apeze 1 billion kwacha kuti athandizire manja 15,000. Abwe ndi ma statistics mena nati kamba a benefit ya nduna tuwa kuti we've got 37,000 people in Cholo itself. But nabwe ndi 1,000 families today are being benefited. At the same time makagawa Mulanje pakali pano mama unoso mabanja so at 1,000. So by doing this collectively we are trying to target as many as we can per month. Kuti aliyense amene akuzidwa ndi njala yatani alande chithandizo. 531 ndomwe akufunikira chakudya mbomali. Kampani zogulitsa mbewu zovomerezeka zagula matani 3,000 a mbewu ya chimanga kunja kwa dziko lino pofuna kuthana ndi vuto la kuchepa kwa mbewu ya chimanga chovomerezeka pa msika. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la companies la Seed Traders Association Supply Chisi wati companies sizinachedwe ponena kuti nthawi yodzala mbewu imafika pa 15 January. Koma mkulu wa bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi Jacob Nyirongo wati companies zimayenera kuchita izi nthawi yodzala isanafike kuti alimi adzale nthawi yabwino. Tili ndi report la Kenford Ndima. Alimi ambiri akuvutika kuti apeze mbewu yovomerezeka pa msika pamene nyengo ya mvula yayamba mdziko muno pamene mbewuyi ndi yochepa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la kampani zopanga mbewu zovomerezeka la Seed Traders Association of Malawi a Supply Chisi wati kampanizi zagula chimanga chokwana 3,000 metric tons kunja pofuna kuthana ndi vutoli. Achisi ati kusagawana mauthenga pakati pa boma, kampani zopanga mbewu ndi magulu ena ndi zomwe zachititsa kuti mbewu ya chimanga ikhale yochepa pa msika. Mbewu sitipanga chaka chomwecho pamene munthu akuyifuna ayi, ndiye tikamauzana kuti chaka chakuti tizafuna mbewu yochuluka chonchi. Monga ma seed company timakhala kukonzekera kuti pa msika padzapezeke mbewu yokwanira. Chomwe tikupempha ndicho kugawana ndondomeko ya kalimidwe yake kuti motani. Mwachitsanzo tilizo bwinobwino kuti soya tilima wochuluka bwanji, chimanga chofunika yochuluka bwanji. Koma mkulu wa bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi a Jacob Nyirongo wati kusowa kwa mbewu ya chimanga yovomerezeka kwachititsa kuti alimi ena adzale mbewu zakale. Nkhani yonena kunena kuti ku Malawi kuno mbewu ndiyochepa inadziwika pakanthawi nje. Tiyeti kadakonda makampani amene amatigulitsa mbewu akadachita zimene zikoyambirira. Monga mukudziwa pano alimi ena zakale ndiponso ndithu kuti ena mwinangodzala mbewu zosadziwika bwino. Malingana ndi bungwe la kampani zopanga mbewu, dziko lino limafunikira chimanga chovomerezeka chapakati pa 12,000 ndi 14,000 metric tons mu nyengo ya mvula. Maloma Zodiac ndine Kenford Ndima. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Councillor Isaac Jomo Osman wakhazikitsa masomphenya ake omwe
alunjika pakulimbikitsa ntchito zomangamanga komanso chitetezo mzindawo. Polankhula ndi magulu osiyanasiyana dzulo usiku wa Osman ati salola kuti anthu ochita business adzimanga zinthu zosalimba. Iwo achenjezanso kuti athana ndi ana oyendayenda m'misewu omwe apezeke akusokoneza chitetezo ndi mtendere wa anthu. Masomphenya athu ndikunena kuti choyambirira ndifuna ndione anthu amataona kugwirira ntchito limodzi ndi apolisi, komanso ndifuna ndione tauni yomwe ili ndi chitetezo chokwanira. Chifukwa chake theme yathu ngati Brenda Silengaso timanena kuti kubwezeresa tauni m'manja mwa anthu. Ndiye tifuna tibwezerese tauni m'manja mwa anthu ndi ntchito zonse, ntchito za chitetezo, ntchito zoyang'anira zipangizo za tauni. Ukuziwa tikayika tikayika zinthu ngati magetsi, tikayika zikwangwani, even zosekera pa maswezi zimene ena amabwera ndikuzaba. Ndifuna titenge udindo umene chifukwa apolisi okasangakwanitsa pakufunika kuti anthuso atengepo mbali kuti mwina amuona munthu ataba chimene chocho angwire ndithu chifukwa ndi udindo wawo. Masomphenya ena ndikuona atu mtauni kumangidwa mabuilding abwino, osati anthu azingomanga 1 stairs iyayi tikufuna mabuilding 5 stairs kupita mng'amba. Tigwirane manja kuti zonse zizitheke. Ndikunena chani boma likudusa mnyengo zambiri zovuta. Lero singapite uboma kapena president sangatuse ndrama kuti tikagule ma street lights pomwe kuchipatala kulibe mankhwala. Singauza president kuti ayike ma street lights pomwe chakudya Malawi a president akuyang'anira. Ndiye tikunena kuti kwa anthu okufuna kwabwino athandizire kuti ndikangachepekawo kuti ameneko kathandizire kuti tikonze mavuto malipo ngati amagetsi amsewu. Nduna yoona za maboma ang'ono Dr. Ben Perry wapempha atsogoleri a khonsolo za mdziko lino kuti akhazikitse mapulani okhazikika othandizira kutukula anthu. Zimene apanga ameya ku Blantyre koyamba ndi zimene amalawi akufuna tikuti tidzitha kulengezera chimene tingapange. Ndicho linga choti waja akamati yeza ngati tagwira bwino ntchito zidzidziwika kuti zimene anthu awa anafuna kuti kapena anatonjeza ndi izi zongopanga popanda mulingo wokwezerani zimavutirapo. Chachiwiri mukudziwa inu kuti a president a dziko lino afunitsitsa atampanga Malawi kukhala Malawi wopambana, Malawi wabwino. Ndipo mumasomphenya ya Malawi ya 2063 tili ndi hafu ya iyo ya 2030 kuti tikuyenda tikakhaleko anthu otukukako pang'ono kufika mulingo wina wake. Zimene zokuti zichitike zofunika masomphenya ngati amene ayikidwawo. Ndengati kunduna kwathu tionetsetsa kuna kuti kuthekera kuna kulikonse kumene kuli m'malamulo kumene tingathandizire tathandize. Komanso ndi ndalama zambiri zimene a president aziyika kupita ku makanso zothandizira chitukuko ndikukhulupirira nazonso zithandizira kuti masomphenya a president komanso masomphenya a mayor a Blantyre akwaniritsidwe. Synod ya CCIP mbusa Brian Kamwendo wati agwira ntchito limodzi ndi boma polimbikitsa magawo a munthu monga azaumoyo, maphunziro, ulimi komanso moyo wa uzimu. Poyankhula pamwambo wowadzodza kulinganzi CCIP kulilongwe, mbusa Kamwendo watsindika kuti ndikofunika kuti akhristu adzikhudzanso mwatunthu pa za moyo ndi uzimu osati kungokhazikika pa gawo limodzi lokha. Iwo naonjezera kuti atumiki a Mulungu nawo akufunika kutengapo mbali yofikira anthuwa ndi cholinga chofuna kupititsa moyo wawo patsogolo. Zambiri mu report lomwe walemba Roslyn ndi Obanda. Nkhoma Synod pano ili ndi mlembi wa zonse watsopano yemwe ndi a Brian Kamwendo. Poyankhula pamwambo wakhazikitsa la Mulungu, Akamwendo anati ndikofunika kuti mipingo isamakhazikike pa nkhani za uzimu zokha koma iziphunzitsanso akhristu luso losiyanasiyana zomwe zingawatukule pa moyo wawo. Iwo anatinso kuphunzitsa akhristu njira zomwe zingawathandize kutukula magawo osiyanasiyana monga zachuma kungathe kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Iwo ati aonetsetsa kuti abusa nawo akupeza maphunziro
zomwe zithandizenso kuti azitha kugwira ntchito yawo komanso kusamalira nkhosa zawo. Tadalitsika kwambiri ndi abusa amene ali ma levels osiyanasiyana. Muli ma professor, ma doctors, abusa ma masters ambirimbiri komanso ma degree kuphatikizapo even ngakhala azimayibusa. Komano chimene chilipo nchonena kuti ndautumika a Mulungu ambiri amene sangotijoyina kumene. Amene nawo ali ndi chidwi chokuti apititse maphunziro awo patsogolo, ndipo ifeyo ngati ofesi ndi udindo umene tili nawo oonetsetsa kuti tulumikizitsa abusa amenewo chifukwa akaphunzira nachita bwino atumika a Mulungu ngakhale malalikidwe awo adzikhala ajonena kuti akupindulira munthu wathunthu komanso adzithandizira ngakhale pa chitukuko cha dziko. Akamwendo anatumikirapo mtsogoleri wakale wa dziko lino a Lazarus Chakwera ngati mlangizi pa nkhani za chipembedzo. Nkhoma Synod ili ndi akhristu opitirira 1.2 million kuchokera mipingo 251. Malo mwa Zodiac ndine Roslyn ndi Obanda. Nkosi yamakosi mbelwa yachisanu yati ili ndi nkhawa ndi kuchuluka kwa anthu amene akudzipha mboma la Mzimba, ponena kuti izi zili chomwechi kamba ka mavuto azachuma amene anthu akukumana nawo. Mfumu ya Chingoneyi inalankhula izi pamene wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Jaina Sa amagawa chakudya pa skulu ya primary ya Chisengezi mbomalo. Mawu awa ansa anapempha anthu kuti akhale atcheru ndi odekha ponena kuti boma ndilo zipereka pothana ndi mavuto azachuma amene akukumana nawo. Uthenga umene ndikusiya ndionena kuti poyamba tinabwera kudzakhazikitsa kugawa chimanga, koma ndayenda maboma kuchitipa kukaronga kunkhatabe kunzimba kuno chifukwa kugawa tu ntchito ya dodima ndi ntchito imene ili ndi magawo atatu. Gawo loyamba ndi kukonzekera kuti kukabwera ngozi chifukwa olonjalayi ndi ngoziso yapadera, kodi tithandiza bwanji anthu. Kachiwiri ndi thandizo limene limapezekera anthu. Ndiye panopo chimene tikuchita tikupereka thandizo. Kachitatu ndi prevention, kunena kuti zomwe tadutsa chaka chino tisadzadutsenso, kodi tipange chiyani. Ndene ndikuatsimikizira onse amene analembedwa kuno kuti alandira chimanga mpaka malichi mpaka kukolola, komanso ndikualimbikitsa anthu kuti agwire ntchito molimbika chifukwa mujatamvera kuti fetereza wayamba kufika. Tiyeni anthu tigwire ntchito molimbika kuti chaka chamawa tisadzabwerenso kudzathandiza chifukwa chosowa chakudya. Mu nkhani za msangulutso wochititsa zisudzo pakanema wa mdziko la South Africa Zolisa Saluva walangiza adindo mdziko lino kuti adziyika ndalama zochuluka ku masewero apakanema ngati akufuna kuti ntchito yopanga mafilimu mdziko lino litukuke. Zaluva analankhula izi pamwambo wopereka mphoto kwa ochita zisudzo pakanema komanso aluso osiyanasiyana omwe anakonza Film Association of Malawi Fama. Innocent Kunchedwa ali ndi nkhani. Unali usiku wapamwamba kwambiri omwe a Film Association of Malawi anachititsa mwambo wopereka mphoto kwa ochita mafilimu amene achita bwino kwambiri mchakachi. Anthu anafika mwaunyinji kuti atenge nawo gawo pa mwambowu, koma ambiri mwa iwo amafuna kudzaona mlendo wapadera pa mwambowu, Zolisa Mng'aluwa, yemwe ndi katswiri pa nkhani yochita mafilimu mdziko la South Africa. Poyankhula pa mwambowu, Mng'aluwa wati dziko la Malawi liyike ndalama zochuluka ku ntchito za mafilimu kuti zidzafike pomwe maiko amene akuchita bwino monga South Africa, Zambia komanso ena adafika. Mlendo olemekezeka pa mwambowu Prophetess Mary Bushili anati akukhulupirira kuti mafilimu ali ndi kuthekera kokwaniritsa zazikulu. Tikakamba za chitukuko sitingakambe zimenezo kupanga ignore film ndimene matha kutiuza nkhani ya dziko limenelo, ndiye kuti anthu adziwe Malawi. Chinthu chimodzi chimene chingatithandize ndi kuyipereka no Malawi iyo mafilimumo kuti anthu adzitha kumvetsetsa kuti kodi ku Malawi kuli chani. President wa Film Association of Malawi, Dorothy Kingston, wati ndiokhutira ndi momwe mwambo wayendera. Ine naitenga ingati learning camp kuti pophunzirirapo kuti kodi anthu achilandira bwanji kuti response imene tapeza pano pa tidzayuza imene next year kupanga event yaikulu. Next year anthu ayembekezere event chachikulu kwambiri ndipo ayembekezere kuona African film industry kwera Malawi, not only Africa monga katidalisa even Hollywood kufuna idzakhaye kuti idzabwere ku Malawi. Kukambapo za mphoto, aja omwe adachita filimu ya Welcome to Maula Prison ndi omwe anachita bwino kwambiri pa mwambowu
kamba kuti mamembala ake ambiri alandira ulemu. A Amos Sekandiana ndiwo awasankha kukhala ochita filimu wa amuna, pomwe mphoto ngati yomweyi kwa mzimayi yapita kwa Michelle Chira. Mamembala enanso a Welcome to Maula Prison amene achita bwino kwambiri ndi monga Blessings Mwambo komanso Mzati Muheziwa. Munkhani zina akuluakulu aboma ku Nigeria ati zigawenga za masula ana sukulu 130 otsala omwe anabedwa pa sukulu ya katolika yomwe ili mchigawo chapakati cha dziko cha Niger. Boma la Nigeria lati iyi ndi nthawi ya chipambano ndi mpumulo. Ana ndi antchito oposa 250 adabedwa masukulu ya katolika ya St. Mary's ku papiri pa 21 November. Apaso ndiye pamapeto pa nkhani